Bonsoir à tous et bienvenue dans le monde de Rêvo. L'histoire que je vais te raconter ce soir s'intitule « Isco, le papillon qui suivait les vents ». J'espère que tu es bien installé car c'est parti. Dans une prairie balayée par le ciel, vivait Isco, un petit papillon aux ailes légères et colorées. Depuis toujours, Isco se laissait porter par le vent. Il ne choisissait jamais de direction. Il volait là où l'air le menait, d'une fleur à une autre, d'une branche à une feuille. Les autres insectes trouvaient cela amusant. Isco riait avec eux, planait au-dessus des champs, dansait dans les courants. Il aimait la sensation de liberté, de mouvement, d'oubli. Mais un jour, alors que l'été touchait à sa fin, les vents changèrent. Ils devinrent capricieux, imprévisibles. Un matin, une rafale plus forte que les autres emporta Isco loin de sa prairie. Très loin. Quand il ouvrit les yeux, il ne reconnaissait rien. Plus de fleurs connues. Plus d'arbres familiers. Il n'y avait que des collines sèches et du vent sec. Il voulait rentrer. Mais pour la première fois, il ne savait pas où aller. Alors Isco attendit. Il espérait qu'un vent le ramènerait. Il sauta dans une brise, puis une autre. Mais rien ne le rapprochait de chez lui. Il se posa sur une pierre, seul. Pour la première fois, il sentit une lourdeur dans ses ailes. Pas à cause du voyage, mais à cause du doute. Il ferma les yeux. Écouta. Pas le vent. Pas les bruits, point lui. Il sentit un battement. Un rythme doux et stable. Son propre souffle. Son propre élan. Il déploya ses ailes, doucement. Et, cette fois, au lieu d'attendre une rafale, il battit. Une fois. Puis deux. Et choisit une direction. Pas parce qu'elle semblait facile, mais parce qu'elle l'appelait. Le voyage fut long. Parfois, il hésita. Parfois, il laissa encore le vent le guider. Mais toujours, il revenait à ce battement intérieur. Et un soir, alors que le soleil se couchait sur une prairie familière, il reconnut l'arbre penché, la pierre moussue, et les fleurs qu'il aimait tant. Il était rentré. Pas porté. Pas poussé. Guidé par lui-même. Depuis ce jour, Isco écoute toujours les vents. Mais il écoute aussi ce qui bat en lui. Car parfois, le plus beau des voyages commence quand on décide, enfin, d'avancer avec ses propres ailes. Et voilà, c'est comme ça que se termine cette histoire. Je t'invite à t'abonner et activer la petite cloche pour ne louper aucune de mes histoires. À très bientôt.